Аԥсны жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Шьараҭын» Очамчыра имҩаԥнагаз аконцерт еиҿкаан ашықәс алагамҭаз акультура аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз 2018 шықәсазы имҩаԥыргараны иҟоу ауснагӡатәқәа рыплан инақәыршәаны. Ашықәс иалагӡаны ас еиԥш аконцертқәа Шьараҭын егьырҭ араионқәа зегьы рҿы имҩаԥнагахьеит. Зыхьӡ нагоу аколлектив Очамчыратәи акультуратә хан аҿы иқәгылараны ишыҟоу заа алаҳәара ҟаҵан. Аконцерт алагара акыр шагызгьы ахәаԥшцәа аизара иалагахьан. Ансамбль «Шьараҭын» ҳаамҭазтәи арепертуар шьақәгылоуп ахәаԥшҩы дзыршанхо акәашарақәа рыла. Урҭ ирныԥшуеит ҳмилаҭ рҵас, рқьабз, рфырхаҵара, аиашьаратә жәларқәа реизыҟазаашьақәа уҳәа жәытәнатә аахыс аԥсуаа егьырҭ амилаҭқәа изларылукаауа аҟазшьақәа. Ирацәоуп афольклортә кәашара хкқәагьы. Иара убас сынтәа арепертуар иалагалан акәашара ҿыц «Акәымжәуаа». Иахьада ирымбац акәашара ҿыцк рзааҳгеит, «Акәымжәуаа» ахьӡуп. Ишрыдыркылогьы ҳбап, дуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит аиҳабырагьы, аиҵбырагьы, абра аус зуа ахан аҿы рызынтәыкгьы, аконцерт аҿы иааиз зегьы, Очамчыраа зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аиашьаратә тәылақәа инарҷыданы Шьараҭын акәашацәа аконцертқәа мҩаԥыргахьеит аҳәаанырцә: Осло, Будапешт, Париж, Берлин уҳәа ақалақьқәа жәпакы рҟны. Дара ахьықәгылозаалакгьы ахәаԥшцәа дыршанхоит, еихымсыӷьуа напеинҟьарыла ирԥылоит. Ансамбль «Шьараҭын» атрадициа бзиақәа амоуп, иара еиднакыло аколлективи анапхгаҩцәеи арҭ атрадициақәа мырӡӡакәа еихаҳауа иааргоит. Аԥхын араионқәа зегьы ҳрылсит Гал инаркны Пицунданӡа. Абыржәы инханы иҟоуп Очамчыра араион. Очамчыра араион даара пату зықәҳҵо ауаа рҿы ҳааит Шьараҭынаа, ҳконцерт дҳарбоит, ҳаԥсуа культура дҳарбоит. Сааҭки бжаки ицоз аконцерт ахыркәшаха анаҩс ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Аиҿцәажәараан дара иазгәарҭон аколлектив ақәгылара агәахәара ду шырнаҭаз. Убри аан ирҳәон ас еиԥш аконцертқәа лассы-лассы рымҩаԥгара акультура аизырҳара, аҿар радыԥхьалара аус аҟны акрызҵазкуа акәны ишырыԥхьаӡо. Аԥснытәи акәашаратә ансамбль «Шьараҭын» агәырӷьара ду ҳнаҭеит. Ҳазхәаԥшыз аконцерт Аԥсни Аԥсны анцатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы еицырдыруа коллективуп. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит анапхгаҩцәа, Очамчыра иааны абраҟа аконцерт иаҳдырбаз. Аҿар рзыҳәа ааӡараҿ ҳарҭ абыргцәа ҳзыҳәангьы даара акрызҵазкуа усуп. Абас лассы-лассы иаалар ансамбльқәа, егьырҭ ансамбльқәагьы. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.